Teman-teman aku mau beli es. Mau beli es ya teman-teman. Satu aja esnya. Ya, aku bikinin ya. Tutup esnya. Tutup esnya. Jangan beli-beli ya esnya. Aja patok. Itu pelanggannya. Beli jajan. Oh, toko esnya sudah tutup. Iya. Takut batuk kalau beli es. Iya. Oh gitu, oke. Beli jajan aja, enggak batuk. Mau jajan apa? Jajan main sikat gigi aja.